sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Kumustakayon? Sapay koma ta addakayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Jason. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, siak ni Jason. Tuboak ti probinsia ti La Union, ngem addaak ita ditoy Cagayan ta ditoyak a naikamang. Diak koman kayat a sublianan pay ti napalabas, ngem idi nangngegko toy programam, nalagipko ti amak, ket naipalagip manen kaniak ti maysa a pasamak a diakto pulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Narabiianka met a nagawid, lakay. Ay, wen ngarud, baket. Saan met ngamin a malmalpas ti istoria ni Kabagis Anor. Ket napagsaritaanyo met laeng iti nasayaat ti maipapan iti daga a tawidyo. Wen, baket. Idi damo, medio agkedked ni Jaime. Ti kayatna ket dakdakkel kano koma ti partina. Ta isu ket ngarud ti naudi. Ngem kunak met a maymayat no patas ti bingay tapno awan ti riri. Ket ania ngay ti kunana, lakay? Ay, ket awan nabalinanna no di ti immannugot met laeng. Isu met laeng ti kasdiay ti kapanunotanna. Kasla adda met ngamin sabali nga ugali daydiay a kabsatmo, lakay. Adda gamgamrudna. Wen ngarud, dayta met ti nadlawko, baket. Kasla ti kayatna ket almananna amin ti daga daydi tatang. Ket ania ngay ngarud ti planoyo? Mapanak idiay munisipio inton bigat, ta mapanko kasarita ti am-ammok nga engineer nga agsursurvey iti daga. Iparukodmin ti daga tapno maaladan ti bingayda. Kumusta ngay, lakay? Ania ti nagsasaritaanyo kada tatang maipapan iti daga a tawidda? Mayat met, baket. At least, patas ti bingayda nga agkakabsat. Daydiay laeng ta medio mabayag ti pannakaiprosesona. Masapul nga ipasurvey pay tapno maala ti husto a rukod ti bingayda nga agkakabsat. Ay, ket wen a, no apay met ngamin nga ita laeng nga asikasuenda. No inasikasuda koma idi nabiag pay daydi loloyo, di awan koman ti parikutyo ita. Wen ngarud a, diak man ammo kada tatang. Ita laeng met a napanunotda nga asikasuenna diay daga. Wen a, ta ilako ket ngaruden ni Uncle Ador ti pannakatawidna. No dina pay siguro ilako, amangan no saanda pay nga asikasuen ti papeles dayta a daga. Nakunamon, baket. Ti kuna met ni tatang, dakamin ken ni Lorna ti mangasikaso iti pannakabagina. Idiretsomi kanon nga i-transfer iti naganmi, ta daydiay kano metten ti pannakatawidmi nga agkabsat. Ay, ket mayat a ngarud, lakay. Awan met siguro ti agbalin a parikut, basta patas ti bingay. Wen, baket. Talaga patas ti bingay. Kasta metten dagiti magastos iti pannakarukod ken pannakaitransfer ti titulo ti daga. Ay, ket rumbengna laeng a, lakay, tapno awan ti lugi. Dadakkel met gayamen dagitoy imbunubonmo, Samuel. Wen, baket. Mabalinen a maimula. Ania ngay a mula daytoy? Rambutan. Ay, kasta gayam ti rambutan? Wen. Daytoy ngay, amangan no dimo pay ammo no ania a mula daytoy. Ah? Ammok met a, lakay. Ania ngarud? Lemon. Saan? Oo, ania a saan? Lemon dayta. Saan ngarud? Ania ngay ngarud? Kalamansi? Saanka a nagkamali, baket. Naa, lukuennak man a kunakon, Samuel. Saanka ngarud a nagkamali. Mapankonton imula tapno addanto met apitenta. Wen a, tapno saan nga isu pay a magatgatang. Nanginanto pay ti rambutan ken lemon ita. Nakunamon, baket. Isu a mayat met laeng ti agmula-mula, ta datayonto met laeng ti mairanod inton agbungadan. Daddy, sumrekakon idiay pagadalan. Adda kadi pay kuartam? Adda pay met, Daddy. Inikkannak ni Mami itay. Okay ngarud. Agadalka a naimbag, wen? Saanka nga agbulbulakbol? Wen, Daddy. Igaedmo ti agadal. Ta dayta laeng ti maipatawidmi ken ni Mamim kenka, anakko. Wen, Daddy. Talaga met nga igagaedko ti agadal. Ala, mapanka ngaruden ta dika ket maladaw. Wen, Daddy. Agan-annadka, anakko. Sadino ta ayan ni Tatang, Nanang? Di pay met simmangpet, anakko. Napannan sa inwayway dagiti tarakenna. Apay kadi? Umayko koma laeng ibaga no kayatna ti sumurot kaniak inton bigat. Sadino koma aya ti papananyo, Samuel? Mapanak idiay daya. Mapanko bisitaen ti dagatayo. Dalusak met laengen tapno nalinis ti pagnaan dagiti mapan agsurvey inton Lunes. No kasta, inton Lunes ngaruden ti panagsurveyda. Wen, Nanang. Isu met ti inyawag ni Engineer itay. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta. Tapno malpas metten a mabingay dayta a daga, ket awanen ti rumsua a riri iti nagbabaetanda nga agkakabsat. Wen a, awan met siguron maibagada, ta patas met ti bingay, Nanang. Sabagay met ketdi a. Ala, urayem la biiten ni tatangmo, anakko. Sigurado a paawiden daydiay. Nakarubbuatka met, lakay? Papanam? Mapanko man biit imula dagiti rambutan ken lemon idiay baba. Naimbag laeng nga addanto met apitentayo inton nagbungada. Mabayag sa met nga agbunga dagita, lakay. Ay na, nabiit itan ti tawen, baket. Dayta 5 aginggat 6 a tawen wenno 7, sigurado nga agbunganton dagitoy. Naimbag laeng nga addanto met kalkalay-aten dagiti appokota a, no kua. Sabagay met ketdi a, nagbiit nga agpayso ti aldaw. Saan a mapupuotan ti panaglabas ti tawen. Ket wen, isu a mayat met laeng ti agmula-mula, tapno saan nga isu pay a gatgatangentayo. Nagngina ti prutas ita. Wen met ketdi a, ket namigatka kadin? Saan pay a. Madamdamanton. Saan a bale ta mabiitak laeng met. Urayendakon ta satayto aggigiddan a mamigat. Sige ngarud, lakay. Baket? Apay, lakay? Sapaemto man ti agluto inton bigat. Nayunam ta agbalonak. Apay, agmalmalemka idiay aya? Wen a, tapno malpasko a dalusan ti pagnaan dagiti agsurvey. Sumurot met laeng kadi ni Tatang? Saan. Ni Lorna ti kaduak, baket. Sumarunonto kano ni Tatang inton malpasna ti agabono. Apay no agayabka laengen iti tangdanam nga agdalus? Iti kasta, mabibiit a malpas. Ay, nasaanen, baket. Isu pay manen ti maitangdan. Ken maysa, bassit laeng met daydiay. Saan a bale ta adda met ni Lorna a kaduak. Sa pay naibus ti masida dita ref. No adda la ketdi tuyo dita wenno dilata, mabalinen. Ay, nalakay, nakababain met ken ni Lorna a no pagsidaem ketdin iti tuyo. Nagrigatto pay ti agdalus, sa ket nakapudpudot ti panawen. Awan rumbeng a pagbainam ta nairuamen ti kabsatko. Masapaakto laengen a mapan agpalengke, ta ibalonankayo iti pangaldawanyo. O, sige. Sika ngarud ti makaammo, baket. Sadino ti papananyo, Daddy? Mapanak idiay daya, anakko. Mapanak agdalus. Sumurotak met. Urayem ni Mamim ta agkuyogkayonton a sumurot. Tulongam nga agluto ken mangawit iti balon, wen? Sige, Daddy. Mangnagaskayto man iti soft drinks ken ice idiay store. Wen, Daddy. Dika pumampanaw ditoy balay, wen? Urayem nga urayen ni Mamim. Wen, Daddy. A, sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel, umayka pay aglinong, ta ne, kasta unay ti pudotna. Wen, palpasek laeng daytoy, adingko. Mabiiten daytoy. Oh, kasta unay a pudotna. Ay, wen ngarud. Nagsakit ti darang ti init. Ania ti orasen? Ag-alas 10-en a, Manong. Amangan no mabisinka. Adda met tinapay a binalonko. Nan, iruarmo man ngarud, Manong. Mabisinak met nga agpayson. Diak ngamin namigat itay. Mabiit laeng ta alak iti bag. Adtoy, adingko. Agyamanak, Manong. Paumay met ketdi siguron da Mercy ken Jason. Umayda ta ibalunan. Isudan sa metten ti agturong ditoy. Ne, wen nga agpayso. Ngem, agurayka. Kasla tallo met a tao ti agturong ditoy. Ken naggapuda iti abagatan a paset ti daga a daldalusanta. No da Mercy dagita, iti amianan koma a paset ti paggapuanda. Ay, wen ania. Diak met ngamin mairupaan no asino dagita. Uray siak ngarud. Medio adayoda pay ngamin. Ha? Ti nasayaat, urayenta latta a makadanonda ditoy ayanta, adingko. Sadino ngay ngata a banda ti ayan da Daddy, Mami? Ay, wen ngarud a, sapay nagpudot. Wen ngarud. Sadino ngata nga agpayso ti ayanda? Awanda met ditoy. Ah, ammokon. Adda dakkel a puon ti mangga idiay a bandaken. Amangan no idiay ti ayanda. Sadino, Mami? Agpaamiananta pay, anakko. Umaykan. Wen, Mami. Daydiayen ti mangga a dakdakamatenyo, Mami. Wen, sigurado nga addada idiay. Daddy! Auntie Lorna! Addakamin! Yuhu! Awan met sumungbat, Mami. Amangan no didaka mangngeg. Ala, umaykan ta mapanta idiay. Sige, Mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna, addakamin! Yuhu! Samuel! Manong! Ania daydiay? Kasla, Manong! Kasla ni Auntie Lorna. Wen, kasla isu di agsangsangit, Mami. Wen ngarud. Ni, apay ngatan ngay? Partakam ti magna, Jason. Wen, Mami. Manong! Ha? Auntie Lorna? Ania ti... Manang Mercy. Ni Manong Samuel. Daddy! Samuel! Samuel! Ania ti napasamak, Lorna? Apay a dara-dara ti asawak a nakadasay iti daga? Daddy! Daddy! Samuel! Manong Samuel! Manong, agriingka! Dika pay matmatay! Daddy! Kaasi! Samuel! Daddy! Samuel, asawak! Diosko, apay a ti asawak pay? Apay? Mami. Jason, anakko, awanen. Natayen ti amam. Mami. Kasanokami pay itan, Samuel? Kasanokami payen ta pinanawandakami metten? Agriingka, Samuel! Agriingka, pangngaasim! Daddy! Nagrigat met la ketdin ti kastoy, Julio. Ay, baket? Nagrigat nga aklonen ti kastoy a napasamak iti anakta. Wen ngarud, baket. Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes a ti anakta ti mangidulin kadata, saan met ta data ketdin a nagannak ti mangidulin kenkuana. Nagsakit, Julio. Wen ngarud. Agingga ita, diak pay laeng matukod a panunoten no asino dagiti nagaramid iti kastoy ken ni Samuel. Duduada la ngaruden ti anakta. Ngem kastoy pay laeng met ti napasamak. Pinatayda ni Samuel. Ni met Lorna, adda ita idiay ospital. Saan a makasarita iti nasayaat gapu iti trauma a mapaspasaranna. Mala, dika nagsangit, baket. Ikararagta a sapay koma ta matiliwen dagiti awanan bain a nangaramid iti kastoy ken ni Samuel. Iti kasta, maikkan met iti hustisia ti pannakatay ti anakta. Kumusta ngay ni Auntie Lorna, Mami? Kaasi ti Dios, adda met bassiten simmayaatan ti kasasaadna, anakko. Saan a kas idi a saan a makasarita iti nasayaat. Isuna laeng ta amangan no mabayagan pay kano ti panag-recover-na gapu iti trauma a napasaranna. Awanan bain dagiti nangaramid iti kasdiay kadakuada ken Daddy, Mami. Ay, Jason, anak. No saanda a matiliw, siakon a mismo ti mangsapul kadakuada. Sapulek ida, ket ibalesko ti inaramidda kada Daddy ken Auntie Lorna. Saan, anakko. Agparbengka koma, pangngaasim. Pinatayda ti amak nga awan man laeng kalabanlabanna. Nadigos iti bukodna a dara. Ket naidasay iti daga nga inlabanna, agingga iti maudi nga angesna. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anakko. Isu a nasken la nga balsek no asinoman ti nangaramid iti kastoy. Bumalesak tapno marikna met ti pamiliada ti rigat ken sakit ti mapukawan iti ama. Saan, anakko. Pangngaasim ta dimo ar-aramiden ti kasta. Italekta laengen kadagiti pannakabagi ti linteg ti amin. Isudan ti makaammo a mangrisut iti kaso ti amam, anakko. Dandani 3 a tawen metten ti napalabas manipud daydi a pasamak. Ngem agingga ita, saan pay laeng a natiliw dagiti nangpatay iti amak. Sigun iti istoria ti ikitko, adda kano dimteng a tallo a lallaki iti pagdaldalusanda a paset ti daga ni Lolo nga isu koma ti pannakatawidda nga agkabsat. Isuna laeng ta pappapanawen kano ida dagiti dimteng a lallaki, ngem saan nga immannugot ti amak. Inlabanna a kukua daytoy ti amana, isu a pinagtitinnulonganda kano a binagsol agingga a nadigos iti bukodna a dara. Pinatayda ti amak nga awan pulos gawayna. Awan kano met nabalinan ti ikitko no saan a ti nagsangsangit lattan nga agkidkiddaw iti tulong. Pagyamananmi latta, ngamin saanda met nga inraman ti ikitko. Isuna laeng ta grabe met ti traumana gapu iti nasaksianna a panangdangranda iti kabsatna. Pinadasmi met nga inlaban ti kaso, ngem awan nabalinanmi gapu ta kurangkami iti kuarta. Ket ti daga a nakatayan ti amak, maysa itan nga abandonado. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Jason. Kenka, pagayam Jason, makipagladingitkami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti ammok ket mabalinyo manen a lukatan ti kaso. Umasidegkayo kadagiti maseknan a mabalin a makatulong kadakayo. Iti kasta, maikkan metten iti hustisia ti pannakatay ti amam. Dika koma mapukawan iti namnama, pagayamko. Ammok a magun-odyonto met laeng ti hustisia. Saan man nga ita, ngem ketdi, dumtengto met laeng ti kanito nga agpullo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Ala kastan, pagayam Jason, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.